döneminde beslenmemize dikkat edelim. Günlük ortalama 2-2,5 litre suyumuzu içelim. Sebzeler ve meyveler çok kıymetli. Her gün 3 porsiyon taze meyvemizi tüketmeyi ihmal etmeyelim. Sebzelere gelince her gün 1 porsiyon pişmiş sebze, mümkünse her 2 öğünde de çiğ salatamızı yiyelim. Salatanızı limonlu yemeniz bağışıklığınızın desteklenmesine yardımcı olacaktır. Proteinler vücudumuzun yapı taşı, bu süreçte ihmal etmemek gerekiyor. Yumurta 1 numaralı proteinimiz. Anne sütünden sonra en kaliteli. Ulaşabiliyorsak kırmızı et, beyaz et, sonrasında bakliyatlar çok kıymetli olacaktır sizin için. Bakliyatların ayrıca bir artısı vardır. Pişme süreleri biraz uzun da olsa dayanıklılıkları çok fazladır ve bağırsak faaliyetlerinin düzenli devam etmesine yol açar. Covid süresince hepimiz evde hareketsiz kaldık. Hareketi arttıralım, sağlıklı beslenelim, tüm besin ögelerinde yer alalım. Sağlıcakla kalın.